Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tátar mazé Arakan Rohingya Salvation Army lekédde, hoódde nizor zubanottú, ó Rohingya koum ókkol, ó añárar Rohingya koum ókkol, onorá nizor zehénor mazé e hotáganoré sáf goríyoré buzí loóde, ar nizor zehénor mazé buá gorái loóde ki, zibá néki Mog bagi AA asé, terrorist group, ibáye Nakaka nga hoóde yíanoré loiyé dé, kobza gorí faijjé dé yíanor mazé añárar Rohingya koumottú noó de asé nuksan óiye, noó de asé fáida óibo yíanor mazé. Ki hoitó sádde? Nakaka nga lofélai de yíanor mazé, yían kiyólla hoódde, becá-becí manúic ferecani ói giyé goi. Nakaka nga Mog bagiye lofélai de yíanor mazé. Yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye hoódde, tuáñra yíanor mazé ferecani yó noóiyo, kúci yó noóiyo, yíanot añárálla ferecani yó nái, lofélai de yíanor mazé añárálla yíanor mazé kúci yó nái. Aró hoóde bólke, aró hotár mazé bólke, aró añárar hoóde hamoré asán gorí diyé dé, Nakaka nga loiyé mani Mog bagiye añárar ARSAr hamoré muúntu asán gorí diyé dé. Toi yián de asé añárar Rohingya koumoré zune buz ferecanir mazé foijjó, ítarallá buz yián diyé diya ARSAye, onoráre ziyán hoiyé yián diyé. Te ebar aró lekédde, Arkanor decítt ók, bidecítt ók, ítararó lekédde ebar. Húciyar táikko, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá aij foijjonto Arkanor zobinor mazé kayem dayem asé. Tuáñra Nakaka nga motolob hoikká zaibo ya, baiththá baiththá gorí leikké, Twitteror mazé lamba leká lekí no fare, yíanor mazé baiththá baiththá word loi leikké dé. Ebar motolob hoikká zaibo, tuáñra húciyar táikko, Arkanor zobinor mazé ARSA hoóde ibá kayem dayem asé, en hoilé hoikká zadde ya. Mog bagir ikká, Mog bagiye bicí kúci banadde, Nakaka nga loiyé buli hoiyóre, yamma ikká zaibo ya maáni. Toi aró lekédde, hoóde añárar larái otún foijjonto zari táibo, otún foijjonto zari rakíyum añára larái, zetún foijjonto néki añárar decór mazé, añárar Arkanor mazé, añárar nizor meçir mazé, baár decóttu aiyóre ziíne néki larái gorédde asé, íinoré zetún foijjonto añárar meçittú tulíyoré félai di no fari, etún foijjonto añára larái hoóde ibá zari raikkúm. Hone hoódde, Arakan Rohingya Salvation Army ye húciyari diyé dé, haré, icára hoikká, zibáye néki Nakaka nga loiyé buli hoi kúci gorér, ar de asé zibáye néki añárar Rohingyar bútottu óiyoré, Nakaka nga lofélai de yíanor mazé ferecani gorér, itaráre hoódde ar añárar Rohingyar ducmonoré hoiyé diya. Buzí faijjó né mor báiyain? Bad baki buzá no zanilé yó buzí zano de báiyain de buzí loiba de eri tani kesiyóre. Toi ebar mor Rohingya koum ókkol, onorár muúntu aziya Nakaka nga loi baade óite honó abas no lamai. Kiyólla aññí nize yó de asé confuse ói gilam boi. Eto dóilla video 11 minit hoto second lamaiyé dé Mog bagi ibá eto dóilla goríbolla iín faiyé hoçé? Iín keéngorí goijjé? Ki ekkuare agreement gorí military loiyóre de asé eto dóilla feeling iín goijjé dé? Náki ar ki goijjé dé? Iín ói faillé keéngorí eçe dari olaye dekír, eçe Rohingyaye dekír, eçe baade Mog ó dekír, military ó dekír. Toi eçe de asé aró oinno mikkáttú telifón gorádde iíne dekír, hoto dóilla ziníc ókkol dekír mor báiyain. Toi étolla confuse ói zaiyór goi de, honó hóbor sóiyi gán lon no faidde étolla, onorár muúntu honó hotá loi házir no ónde. Te ebar Nakaka ngar mazé onorá deikkó, becá becí Rohingyar fuain ókkol dóra háiye, ar de asé becá becí mari félar hoódde yiáno sóbut faa zar. Becá becí hóbor iínoré de asé sunzeng gorí saiyí. Toi aksoriyot Ruáingar fuain ókkolóre Mog bagiye mari félaiyé, ziínoré dóijje. Toi telifún maille mottor Mog bagiye tulér egana guccíye. Ar dusára nomboror mazé fúañti fúañti bídiyo niyalai diyé dé duwá tinnúa onorá dekór. ANDF, zibá néki Rohingya Arkan, Rohingyar National Defence Force buli hoói zibá néki banaiyé. Arkan National Defence Force buli hoói Rohingya zibá banaiyé. Toi ibár bídiyo dase fúañti fúañti Naka Kanga loi baade dase niyalai dilo dé dekílam. Sinta iyedde báfi eré kul no faiban ói giyói Rohingya koumor hálot. Endilla ká óilde buli hoiyóre. Te ebar mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingyar activist ókkol, zuúntu Mog bagiye mari félaiyé Rohingya juwan ókkol, ítarallá fottí uggúa Rohingyaye dua goríba. Allaye den ítarar guná hátá maf goríyore jonnotot de fán. Kiyólla ítara yó añárar Rohingya, ítara yián hoói no fare dé ki añáráre beiccé dé, añáráre endilla goijjé dé, íin honó ítara no zane. Ítara nizor koumor raitolla buli zikká golai diyé, zikká besi félai íkka giyói dua. Étalla ítarallá dua goríba, ítarallá honó uggúa Rohingyaye bodguman no aníba. Kiyólla onorá yó Rohingyalla ham gorón, añára yó Rohingyalla ham gorír. Te étalla buli Rohingya únolla, zuúnore Mog bagiye dóri félaiyé, únore eri dibálla dua goró. Ar dase zuúnore mari félaiyé ítarallá, ítarar guná hátá Allaye maf gorí dibálla dua goró. Ar ítarallá fottí uggúa báiyain de inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dua goríba. Rohingya, unarar. Kintu ebar hotá edde mor Rohingya báiyain ókkol. Zuúnottú néki amamor Rohingyar amamor faáti zibá néki fura koum. Amamor faáti buli hoiyóre tuáñra zuún activist ókkole hár thaimor mazé elzam ókkol lagó, attack ókkol goró, ARSAre, amamor faáti íbar mazé honó elómdar nái, honó aholola nái, honó siyasotdar nái, honó kessú nái. Kiyá onoráre onorá buzó dé ki, onorár uottú ar duniyair mazé siyasotdar nái, elóm foijjé dé yó nái ar duniyair mazé, éilla buzó. Hétolla buli tuáñrattú ítarare hár thaimor mazé attack goró, ítarallá statement lekíyore ítarare hóraf party banaibálla kucíc goró, ítarare dase mariyore ziri fuañsó borbad di hotó dhoilla goijjó, lan tan goijjó. Allaye Kuranot hoiyé fán ítarare honókkán kessú kér borabor dase gorí no faró ducmoni. Goríyore ítarar nuksani kér borabor balu gora horóddo gorí no faró. Kiyá Allaye Kuranor mazé sáf gorí hoói diyé dé. Hár ebar, tuáñrattú zottu íba fosón no lage, ARSA hoóde íbare. Tuáñra ki goijjó? ANDF buli hoiyóre, zettór néki Mondu odde Busidong maredde ottór mazé koumore yad gorái didde buzi faribálla. Honó aññí Rohingyar activist de no, honó aññí Rohingyar honó party gorídde no, sóiyi gán dahái didde. Koumottú yad uçé fán, monot uçé fán. Koum confuse ot fori giyé goi. Edún giyawa dariola Rohingyar fuain ín dóra honti foilló. Yián koume buzi fare fán. Yiánor sobut aníyore onorár muúntu házir óiyum de. Toi ebar, tuáñrattú to ARSA fosón no lage, ARSA amam, ARSA illa, jahel, e hoto dhoilla tuáñra hoiyó, ín hoibálla ar nái, edin no hoi. Te ebar étolla tuáñra, zettór néki Mondu odde Busidong maredde ottór mazé tuáñra toratori gorí ki goijjó? ANDF buli hoiyóre, e partyttú ezzon, e partyttú ezzon, kessú partyttú munafek ói niyeli goi de éilla manúic, kessú ARSAttú niyeli goi beimani gorí éilla manúic, kessú ARSAttú beimani munafek gorí niyeli goi de éilla manúic, kessú kessú loi loi, tiañr lalsi di tuáñra ki goijjó? Toratori banaiyóre, 100, 150, 200 hañsahasí manúic military hañsé ki goijjó tuáñra? Fathái diyó. Hátiyar olla. Te aziya dase, e manúiccún kessú dase untú dáiya goi faijje, ar kessú honó mikkát gaif ói zai faijje, ar kessúre dase Mog bagi dáiya edde rastat dóri faijje, ar kessú dase Naka Kanga loi fare lodde ottór mazé dóri faijje. Buijjó né? Toi manúic ikkáttu, ikkáttu baade ar dase pablik manúic rastattú dóri faijje, éilla éilla manúic uddúa, zibá Naka Kanga loiyé buli hoiyóre zedin niki bidiyo niyala di kerar goijjé, edin bidiyor fúañti unór uddúa gola di felaiyé. Kiyólla maitte asán ói zagói fán. Zulum goitte asán ói zagói fán. Fura Rohingya koumor uore dase hóraf ekkán dhoóñr elzam lagaibólla Mog bagittú asán óibolla buli beggúnore zoma gorí. Rohingyar juwan honó fathi nogoré de éilla fuain dóijje de ín uddúa Naka Kangar fúañti gola diyóre bidiyor fúañti ainné. Bidiyo yíanoré dase haçi haçi 8 taríkor din loiyé, 10 taríkor din diklar goijjé de. Buijjó né mor báiyain? Te etolla Mog bagiye añárálla beci cúndor gorí kélaiyé, endilla añárar Rohingyar activist ókkol, Rohingyar juwan ókkol loi beca beci kélaiyé. Fathi gorédde dhuwá laibó, bol laibó. Alok gorí bidecór foreyar háñce háñce táhode hodún beçain, tuáñra ek Rohingyar activist zedún asó edún. Toi ebar tuáñra dase fathi banaiyóre Arkanor zominot militarittú hátiyar loi, Haré maribólla di feçáiye de yían to hono, añára to hono hoi no fari. Tuáñra becók zano. Te ebar military ki hátiyar diye, naki Rohingya koumor dase maa boinain zin asé, inoré yetim odde miskin banaiyé. Te ebar inor maa, inor maa asé, beriyain asé, fuain asé, inoré Rohingyar activist ókkol tuáñra ítararé juab fin dogói, ítararé saá sita gin tuáñra gorógoi, ítara ziyán saár yían ítararé tuáñra dogói. Ar koumoré yó buz tuáñra do. Yalla tuáñrar duara dase Nakaka ŋaat, zuún Rohingyar fuain dóra háiye, ín dase tuáñrar meherbani. Kiyólla tuáñrar dóilla salak, tuáñrar dóilla dase beci ahol ola, lawyer, degree ola, fuain ókkol loiyóre tuáñra dase ANDF buli hoiyóre alok gorí banaiyó dua, kiyólla beci salak de tolla buli. Te aziya zuún dóijje, únoré yó súraibolla tuáñra kucíc goró, joldittú joldi Mog bagille tuáñra lóti uggúa. Buzíyore kul no faiban mor Rohingya báiyain ókkol, hás gorí zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onoráre hoiddé, onorá buzí faille more ekká buzái diyó. Mog bagille yó Rohingyar activist uggúa. Ítarallá yó hár thaimor mazé ítara dase hondilla goríyore kudale buk thane fán gorí thane de onorá dekó. Ítarallá ettefak ó. Ebar dase ítara ANDF buli hoiyóre alok gorí fous banaiyóre ebar fous uno diyé de militaryr mazé hátiyaralla fúañti, militaryr fúañti. Ebar dóijje de fous unoré yó Mog bagiye, mari féledde yó Mog bagiye, ziyañta dóredde yó Mog bagiye. Ebar mor báiyain hoóñikkattú hoóñikka buzitam. Mor báiyain, koum lengóri kiyólla kélodde, hodin táiba duniyaiyanor mazé. Afsus, Rohingya koumor hálot endilla niya, toi ar hás gorí mor Rohingya báiyain ókkol, incáallah dua goijjó. Ze zedin goríbo gorók, kessú gorí no faribó. Zedin kélaibo, kélaibo, kélok, kessú gorí no faribó. Duniyaiyanor mazé olfo thaim mor báiyain. Sóiyi ham gorí zaibolla kucíc goijjó. Koumor boddua loi onorá duniyaiyanottu zaibolla kucíc no goijjó. Morile onorálla koume dua no foribó. Ar hás gorí becá beci kúcir hotá, macállah, becá beci fuain ókkol zin Mog bagir Rohingyar fuain bolazuri golail de asé, kintu becá beci fuain ókkol de asé, Allar rahámot aái zargói dái dái ore. Mog bagi fool ói zargói. Te endilla Arkanot de, Busidong Mondor mazé Mog bagir bolbolaiye beci hom mikká óiye. Toi incáallah sinta yó no goijjó. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé kayem dayem asé. Powerful loiyóre asé. Mog bagi Arkan loiyó buli hoi kúci banaile no óibo. Te Arkanor mazé zibá bak asé main, ibá murar bútore asé, mura bútottu niyeliyóre zominor mazé zedin niyelibo, edin onorá dekíba ducmon hoçé zaibói de. Toi ducmonoré ki goríbo de yían elano gorí diyé onorá fúinno. Ar dase kessú social mediar mazé obuz báiyain ókkol buzíbolla kucíc goró. ARSA hoóde ibá military loi mille de yían honódin sóbut nái, honó sóbut onorá daháiye no faribá, no fúniyo, onorá yó hotáre banaiyóre no hoiyó. Mog bagir loi yó Rohingyar activist ókkol mile, military loi yó hátiyaralla buli Rohingyar fuain ókkol militaryr mazé golai di dóde Rohingyar activist ókkole. Twitteror mazé gura gura leká ókkol lekí, mazé mazé Mog bagire attack gore, mazé mazé militaryre attack gore. Toi ebar dase abar Rohingyar juwan ókkol loi loi yóre yó dóde activist ókkole, mazé mazé Mog bagire yó de, mazé mazé militaryre yó de. Iín sóbutor sáte hotá, sóbut sára hotá social mediar mazé galottú no niyalaiba. Buijjó né? Yar age nak sibi dóri dóri Mondu odde Busidong maredde ottór mazé e ARSA support goré de ókkol nak sibi dóri odde gal sibi dóri uggúa mati de asé diya. Tuáñra hoóde ze honikkare attack no goijjó, ya hoóde Rohingyattu nuwa hoóde fous uggúa uiththé. Ibá hoóde añára Rohingyar activist ókkole banaiyé de fous. ANDF, ibáre hoóde attack no goijjó. Ibá hoóde militaryr matahate ham gorédde koumolla. Ibá honó Mog bagir ikká no goríbo. En hoiyóre gal bon goijjó hoilá de, ettór mazé añára galoré bon gorí diyilam. Zeén óibo Rohingyar activist uggúa tuillé buli hoór, ibá eto Mogoré maribó falla. Éilla thaijjilam. Mazé mazé Mogor ikká za, mazé mazé military area táke. Toi mazé mazé sang sangoré rastat dóra háiye, únoré yó Mog bagiye fúañti raikké dóriyoré. Mari no féle. Baade kessú mari féle, kessúre ziyata raikkíl. Abar dase óre Nakaka ŋa loi baiccóti zun baki accíl, únoré fúañti dóijje, dóriyoré abar únodde únoré gañti diyé. Ar kessú Rohingyar juwan ókkoloré cóndo gorí gorí dóijje de, únoré yó eçe dase dóijje buli gañti diyé. Toi yá sura na. Rohingyare to yar age no matito mana goijjila, attack no goitto mana goijjila, ANDF hoiba hontú uiththé buli Rohingya zotto hoiyoror, tuáñra gal bon goitto hoila. Hode iba beci uoror dorojar, beci high quality, high level or de asé force Rohingyalla boinne de. Ibare attack no goijjé hoila. Toi Rohingya te attack no gore, yá to unore beggúnore dóri dóri ore mas falar de hon siyar der kessure mari feler, iín to sobut fa zar. Toi yá tuáñra sura na, tuáñrattú to duni fat gom, military gom, Borma, Mok koumo gom tuáñralla, Rohingyar activist olla. Toi yá dunuware hoiyore surai do. Toi ziba na kaka añáre felin banaiye, iín to tuáñra beggúne zano. Ítara ki moksode eri di félaiye de lorai no goríyore, edún hátiyar Mok bagire di félaiye, edún fous de asé dóra diye, iín de asé ki lorai goijjé de niki? Mok bagiye sairé háttu ai gañt kurer de, military ye durbin loi no deké niki? Mok bagiye théla gari loi loi aiyére action film banaibólla ainné de dhákottu, mari mari building ókkol zalai de video mazé sóge no dehó, iín théli théli ainné de military ye sóge no deké niki? Toi ítara ki lorai gorí diye naki lorai no goríyore di félaiye? Yián tuáñrare tuáñra báfi so. Ar de asé honódin no faribó Mok hóde báiye Arkanor zominor mazé alok goríyore hókumot goríbo, Rohingya koumore niyala di ziba niki ítara planning banaiye, sirif Mok koum, Mogor dec banaiyum buli hoiyore, iba honódin ói no faribó. Duniyair mazé record ói giyói ICC or de ICJ r mazé Rohingya koum hóde iba e decor mazé házar házar bosór lóti táki aiyé de, e dec itta no soli koum hóde iba Rohingya. Buijjó né? Toi koum ibar hók zetún no fai, etún koum ibaye mariyóre ziba baár decóttu aiyóre Mok koum e dec itta kualar, ibare zetún niyalai no fare, etún zetún duniyai bisar gorí di no fare, etún marat táibo. Rohingya koum híjara buli no táijjo. Rohingya koumor zun niki Arkanor zomine jan der de asé, une baár decót boi boiyóre de asé, zeinna niki yar agor party ya ANDF or party dilla baárttu táiyore de asé, lorai planning ókkol, lorai siyasot ókkol der de endilla party no, ARSA hóde iba. ARSA r zin Rohingya koumor de asé, history r mazé lekí fariba, ARSA r zimmadar só, military commander in chief só, fúañti hár time time mura mura tiyai tiyai táki táki lorai gorédde. Iba endilla zimmadari gorí, endilla rasta loiyóre, endilla torika loiyóre soledde. Etolla aziya 2016 óite e foijjonto ki Borma koume, ki Mok koume, ki duniyaiye, ki Rohingyar activist ókkole, Rohingyar ducmon ókkole no goré de ekkán ducmoni baki nai ibar loi. Zeto ducmoni goijjó, Allah ítarare eto powerful banai di félaiye. Ítara ze kéla uwá kélaiyóre de asé, aziya eddúror mazé kamiyabi óiyore aái faijje. Tuáñra zibá kélaito saiyó, zeto kélaiyó tuáñra Rohingya zin niki ulda party ókkol zedún asó ARSA bade, zedúne zeto dóilla kélaibólla saiyó, tuáñra eto dóilla gañrar mazé foijjó de yián no foró né, tuáñra yián beggín sobut koumor muúntu asé. Aziya ARSA ye subhanallah zedin kélaiye, edin ítara kamiyabir mazé giyé de. Yá to hoó na ebar. Age to ducmon duwá accíl de, Borma ódde Mok. Borma koume mazóttu hábbic di félaiye de, ítarar mara sói no faredde, Mogor mara sóibo né naki ARSAr mara sóibo, etolla hábbic diye de. Hono ítarallá ettefak óiye de no. Ítara yó salak. Baillí ore ítara duáñre ítara dora goijjé de. Hono ekkán sobut niyalai faijjíla né, ARSA hóde iba military loi millí yiánor mazé? Kintu tuáñra milló de yiánor mazé sobut ekká beggín fat fat alok alok gorí gorí asé. Te etolla aziya ítara kélaiyóre hoddúror mazé aái faijjé só. Yián kéla solibó de incállah. Sinta no goijjó Rohingya koum. Arkanor zominor hókdar hóde iba Rohingya, bade Mok de. Ar aksoriyot Mok zibá niki ehón e mazé asé, beggún baár decóttu Mok. Iín incállah tái no faribó ere. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.